Musumbuluwo wa manakanaka musi ḽa Afrika Tshipembe ḽi tshi kha ḓi pembelela gundo ḽa mabokoboko a lokovhela ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya maambiwa. Nga ngoho lokovhela zwavhuḓi a ni a ḓivha hei ni tshi to amba nga mabokoboko ni to nkhumbudza mulovha nga awara ya vhuṱahe ndi he mutambo wa dzi Springboks na France wa thoma tsha tshifhinga ra ro tou fara mbilu nga tshanḓa ali. Ndi zwone Tshandu, ro vha ro fara mbilu nga tshanḓa, zwo vha zwi tshi khou tshuwisesa. Fhedzi mafheleloni ha itea ḓembe. Ha, ho itea ḓembe, ho itea zwoṱhe. Houḽa mutambo wa khou takadza nga maanḓa. Fhedzi ayo ndi ayo. Nga ri mbo anana na tshivhidzelwa tshashu tsha ano madekwana. Zwi sa vhuyi zwa mangadza, fhungo ḽashu ḽa ḓuvha ndi ḽeḽo ḽa mabokoboko. Mbudziso yashu i ri, Vho Nengeyani vho vhona hani mutambo wa madeke wa dzi Springboks na France? Kheyo mbudziso, mathina vha tshi ṱoḓa u vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo vha tou ri ṅwalela kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook na ḽa X kha SABC Mafhungo, ngeno nomboro dzashu dza WhatsApp hu 078 459 1516. I, fighter Busisiwe Joyce Mkhwebane, solemnly declare that I will abide by the aims, objectives, and radical policies of economic freedom fighters. Mutsireledzi wa kale wa lushaka Advocate Vho Busisiwe Mkhwebane vho ḓivhadza nga ha u vha havho muraḓo muswa wa ḽihoro ḽa EFF ṋamusi. The ANC NEC has condemned in the strongest terms the brutal killings of civilians by Hamas. Vha ḽihoro ḽa ANC vho ita khuwelelo ya uri pfudzungule vhukati ha ḽa Israele na Hamas dzi swike magumoni. Nnḓu dzo swa ndi zwone u ya nga uri vhadzulapo vho sinyuwa tshoṱhe. Ndaka ya vhathu vhararu vhe vha hweswa mulandu kha u ngalangala ha ṅwana nga ṅwaha wa gidimbili fumbili mbili kusini kwa ha Mavhunga yo fhisiwa nga vhadzulapo vho sinyuwaho. Were ecstatic. We had major highs and major lows through that game. A nerve-wracking game, but look, we made it through. It was awesome. One of my friends started crying. It was such a great game to watch. Gundo ḽa dzi Springboks ḽo ḓisa dakalo kha vhunzhi ha maAfrika Tshipembe. Mutsireledzi wa lushaka wa kale Advocate Vho Busisiwe Mkhwebane vho no vha muraḓo wa EFF lwa tshiofisi. Vho Mkhwebane vho ita nḓivhadzo iyi vho tangiwa nga vhurangaphanḓa ha vunḓu ha EFF Mpumalanga ngei Kwaggafontein. Ḽihoro iḽi ḽo amba ḽi khagala ḽi tshi khou imelela Vho Mkhwebane nga murahu ha u kundelwa havho kha u vha thusa kha ṱhoḓisiso dza phalamenndeni dza nga ha u lugela havho u vha mutsireledzi wa lushaka. Mutsireledzi wa lushaka wa kale vha ri mahoro manzhi o lingedza u vha kunga fhedzi vho nanga EFF sa izwi vha tshi tenda kha zwine vha ima ngazwo. Vho Mkhwebane vho isa phanḓa nga uri a vha athu vhuya vha vha muraḓo wa ḽihoro nahone zwa zwino vho no vha muraḓo wa EFF zwine vha ḓo thusa uri vha kone u bvela phanḓa na u shumela vhadzulapo vhane vha ṱoḓa thuso. I, fighter Busisiwe Joyce Mkhwebane, solemnly declare that I will abide by the aims, objectives, and radical policies of economic freedom fighters as set out in the constitution of the EFF. I voluntarily join the EFF without any motive of personal gain or material benefit, and understand that I am not entitled to any position or deployments. I will participate in the life of the economic freedom fighters to strive towards total emancipation of South Africa, Africa, and the oppressed of the world, and will do so as a loyal, active, and disciplined economic freedom fighter. I was never a member of the ANC. I was the public protector for the full 7 years. And as a public protector, you should be non-partisan. You should not belong to any political party. This is my first political home, and I am here to learn and to continue to protect the South Africans. So I was never a member of the ANC. Ḽiṅwe fhungo ḽi ri vha ḽihoro ḽa ANC vho ita khuwelelo ya uri pfudzungule vhukati ha ḽa Israel na Hamas dzi swike magumoni. Uyu ndi mulaedza u bva kha komiti khulwane ya ANC kha muṱangano we wa farelwa Boksburg Randani vhubvaḓuvha. Phresidennde wa ḽihoro Vho Cyril Ramaphosa vha ri ḽihoro ḽi khou ṱungufhadziwa nga u lozwea ha matshilo kha masia oṱhe. Vha ri ḽihoro ḽa ANC ḽi ḓo khwaṱhisedza uri muvhuso u khou shumisana na maṅwe mashango a ḽifhasi u ṱuṱuwedza maitele ane a ḓo thusa kha vhuḓilangi ha ḽa Palestine nahone hu na mulalo vhukati havho na shango ḽa Israel u ya nga mikano ye ya tiwa nga ṅwaha wa gidiḓaṱahe furathi sumbe. Most recently, we have also witnessed the unprecedented escalation of the conflict between Israel and Palestine. The ANC NEC has condemned, in the strongest terms, the brutal killings of civilians by Hamas. The ANC also has been perturbed by the genocidal and atrocious activities of the State of Israel, which are being directed indiscriminately at Palestinian citizens, shutting them off from all forms of livelihood. On Saturday, we conveyed our condolences to the affected citizens on both sides, may I add, of this conflict, and called for the immediate cessation of these hostilities and a return to negotiations along the two-state solution option. The NEC reaffirms the long-standing support for and in solidarity with the oppressed people of Palestine and calls for an end to the occupation of Palestine, which is against United Nations resolutions. The State of Israel should immediately end the siege of Gaza so that water, food, energy, medical supplies and fuel can reach the civilians in the Gaza Strip. As the governing party, the ANC will ensure that the South African government works with international community organizations towards an inclusive process that produces a viable Palestinian state existing in peace alongside the state of Israel, based, as we have always said, on the 1967 borders. Vha dzia misumbedzo West Bank Palestina vho dzhenela mugwalabo hune vha khou tikedza Mapalestina vha re Gaza. Izwi ndi nga murahu ha musi dzikhakhathi vhukati ha Israel na Hamas dzi tshi khou bvela phanḓa. Nga Ḽavhuṱanu, Israel ḽo fha vhadzulapo vhane vha paḓa miḽioni vhane vha wanala devhula ha ḽa Gaza awara dza fumbili iṋa uri vha pfuluwe musi vha sathu tshoṱhela tshoṱhe. Vha Hamas vho ri vha ḓo lwa nga zwoṱhe zwine vha vha nazwo, vha fhedza vha tshi khou vhudza vhadzulapo uri vha songo ya fhethu. Itshi ndi tshiimo tsha u hanganea tshoṱhe fhaḽa mukaṋoni wa Rafah wo khethaho shango ḽa Egipita na ḽa Palestina. Tshigwada itshi ndi tshine tsha khou shavha fhaḽa Gaza ho ambarelwaho nga dzipfudzungule. And I came to visit my family, my sister, my brother, my, and I just like before the war, like couple days, and I want to spend like two weeks with my family here and enjoy. I enjoy here with the world. With the world, I can't sleep, lot of bomb, no water, no food, no nothing, no life here, no life. Maḽori a u ḓisa thuso ya zwishumiswa khathihi na dzilafho o ita miduba fhaḽa ḓoroboni ya Egipita Al Irish. Mukaṋo uyu wa Rafah ndi une wa pfi ndi wone u woṱhe u sa khou langulwaho nga Israel. The humanitarian situation is one which of course we're concerned about and that I've raised in all the calls and interactions I've had with other leaders from across the region, and in particular making sure that we can try and get the Rafah crossing open. That will ease the humanitarian situation. There are 6 crossing between Gaza and Israel. All of this crossing are stopped except Rafah crossing. For that reasons, it is very important to cross the individuals, not commodities, not goods, not vehicles, but only for the persons who want to go from and to Egypt. Zwi tshe zwo ralo, vha muvhuso wa US vho ṋetshedza vhadzulapo vha ḽa Amerika vha re Israel na mashaka avho vha tsini thuso ya uri vha bve afho nga zwikepe u bva devhula fhaḽa Haifa u ya Cyprus. I'm here to get on the ship to go to America. Well, the ship is taking us to Cyprus, and we have a flight booked from Cyprus to Dallas. And we're leaving because it's unsafe here. We've had rockets a few times in my city in Rosh Ayin. Vhurangaphanḓa ha vha Hamas vha ri u swika zwino a vha khou dzinginywa nga tshithu. لا تتوقفوا بل واصلوا استمروا. Do not stop. Continue. Keep on supported by all components of these societies, Arab and Muslim, by all their groups, trends and affiliations. وأحرار العالم الذين رأيناهم And the free people we saw in Europe and in Latin America, and even in America itself, saying no to this occupation, no to this killing, and no to this destruction. لا لهذا القتل لا لهذا التدمير. זאת רק ההתחלה. We are striking at our enemies with unprecedented might. I emphasize, this is just the beginning. Our enemies have only begun paying the price. זאת רק ההתחלה. Vha Hamas vho bvela phanḓa nga u livhuwa thikhedzo ine vha khou i wana u bva kha masia o fhambananaho. Ri a dovha hafhu vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Maambiwa. Kha ri bvele phanḓa. Vhagudiswa vho ṱhaphudzaho pfunzo dzavho Eastern Cape vha khou pfa mutsiko wa u shayea ha mishumo afho vunḓuni. Phelisa Nceba wa miṅwaha ya 38 we a gudela public management uri u wana mushumo ndi khaedu khulwane vhukuma. Nceba o ḓithomela nḓila ntswa dza uri a kone u tshila, fhedzi na zwenezwo a zwo ngo lingana. I cry almost every day because from my background, my parents passed away when I was 18 years. So I've assisted by the relatives to graduate. So I thought I'll be a good example as in my community as a graduate. But now I'm so stressed, I'm so depressed because I back to the community, I'm not a good example. I've graduated, I'm still living under poverty. Some of them, they laugh at me, and they don't see that they don't see me as a good person, as a good example to their children, because I'm starving. I have a graduate, but I'm starving. I can't afford even to buy basic needs. Unfortunately, no one is working because I've signed a 2 months contract, 2-year contract from the Department of Social Development. It was EPWP contract, and I received 2,200 per month. It ended on the 31st of March, but now I'm not working. If at least she could get a job. We are slaves of making mud blocks. No one is working here at home. It's really bad. When she was sent to school, we thought maybe she will get a job after completing her studies and assist us with our needs. But it turned out badly. We don't know if this is a bad luck or what. Fhaḽa Lebowakgomo vunduni ḽa Limpopo hu na mugudiswa wa gireidi ya vhufumi ane a vhidzwa The Maths Doctor nga vhatevheli vhawe vha kha zwileludzi zwa vhudavhidzani vha vhalelwaho kha zwigidi zwa 191 191,000. Excellent Mphahlele ane a dzhena tshikolo tsha sekondari ya Derek Kobe u gudisa thero ya mbalo kha vhatevheli vhawe vha grade ya vhufumi, ya vhufuminthihi na ya vhufumi na vhuvhili. Masithasele uyu kha zwa mbalo u gudisa mbalo nga kha tshumelo dza online. When I started going to grade 1, it was at a primary school around here. Yes. So I started, like, mathematics was just something that, I don't know, like, it has always been that thing that I, I loved. It was an interesting you know, topic or subject for me. I started doing that this year. And so during the previous years, yes, I was like learning for grades that were in front of me. Like maybe if I was in grade 9, I'll try grade 10 maths and all that. But when I started teaching, it was when I was in grade 10 right now this year. I got an invite from Giyani. What's the school? Tambisa, Tambisa High School. The principal called me to teach the grade 12s there. And there's another one that I did in Johannesburg, Naledi Primary School. We are very happy as the parents tša gagwe, more especially when it comes to the part ya gore o thuša bana ba bangwe to understand math. It's a dream, it's her passion. She's happier when she's doing it. So we are trying at least to provide the necessary resources. U isa phanḓa na a kwamaho vhagudiswa na ngudo dzavho zwa zwino ri na muḓivhi wa mbalo Vho Stephen Muthige. Vho Muthige, ndi madekwana, ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya maambiwa. Nga ri lavhelese kufunzele kwa thero heyi ya mathematics fhano Afrika Tshipembe u bva kha mirole ya fhasi, vha vhona kodzia na u lugisela vhagudiswa uri vha pfesese iyi thero u ya phanḓa kha mirole ya nṱha kana u swika kha maṱiriki? Muthu a nga si to zwi amba a zwi generalize uri zwi vha zwo lugela, ngauri ri na vhadededzi vhane vha kha level dzo fhambananaho dza kupfesesele kwa mbalo. Zwino vhana vhaṅwe vha vha na lucky ya uri vha vha na vhadededzi vhane vha kona, vha pfesesa thero ya mbalo, zwa vha thusa uri musi vha tshi kha ḓi vha kha dzi grade dza fhasi vha takuwe vha na mutheo wavhuḓi, foundation yavhuḓi, ine zwa vha thusa uri vha kone u pfesesa na mbalo dza mirole ya nṱha. Fhedziha arali muthu a wana uri kha mirole ya fhasi ho ngo kona u wana foundation ya vhuḓisa, zwi a dovha hafhu zwa mukwama musi a tshi ya kha mirole ya nṱha. Zwino ndi zwezwo zwine zwi a fhambanyisa kupfesesele kwa vhana zwi tshi ḓa kha thero ya mbalo. Fhedziha hu na vhaṅwe vhane vha to bebiwa vha na vhuṱali havho vhune vhu a kona u vha thusa uri vha kone u pfesesa thero ya mbalo u fhirisa dziṅwe dzi thero. Vha nga ḓi wana ṅwana a sa pfesesi dziṅwe thero, mara zwi tshi ḓa kha mbalo vha wana a tshi dzi pfesesa u fhirisa na vhaṅwe vhana vhane vha konesa kha dziṅwe dzi thero. Ndi hezwo zwine muthu anga zwi amba u swika zwino. Vho Muthige, ndi zwifhio zwine zwa fanela u itiwa u ṱuṱuwedza vhaswa uri vha ṋange thero iyi? Heyi thero ya mbalo i tou vha ṱhuṱhuwedzo nga yone iṋe, ngauri kha mishumo minzhisa, kana u nga ḓi ri yoṱhe ine ya vha hone, dzi careers dzoṱhe dzi ṱoḓa uri muthu a vhe a na mbalo. Ndi uri na musi arali a tshi khou ṱoḓa u tevhela mulayo, a vha a muthu ane a vha na mbalo, u pfesesa zwithu khwine u fhirisa muthu a sina background ya mbalo. Zwino ndi zwa ndeme uri vhana vha tevhele thero ya mbalo na vhabebi vha vha ṱuṱuwedze kha thero ya mbalo. Fhedziha tsha ndemesa ndi tsha uri musi vha tshi kha ḓi vha haningei kha mirole ya fhasi, kha vha ite uri vha takuwe fhasi vha na foundation yo khwaṱhaho ya heyi thero ya mbalo, ngauri mbalo ndi iṅwe thero ine wa vhuya wa sa pfesese zwiṅwe kha mirole ya fhasi, zwi a u khakhisa u tshi vho ya nṱha, ngauri zwithu zwa hone zwo ṱumekana, zwi a tevhekana zwi tshi khou ita zwi tshi ya nṱha, lune arali zwiṅwe arali wa zwi pfuka zwi itisa uri u tshi gonyela nṱha u ḓo ṱangana na thavha ya uri mbalo dzi a konḓa ngeno dzi sa konḓi. Vho Muthige, vho kwama fhungo heḽi ḽa uri hu na vhaṅwe vhana vhane vha tou bebiwa zwa mbalo vha tshi zwi kona, fhedzi hu ne vhaḽa vhana vhane zwa mbalo a vha tou zwi pfesesa zwavhuḓi. Vhuḓifhinduleli ha vhadededzi kana ndi ri ha vhabebi vhu nga vhu nga vha vhu vhufhio kha evho vhana vhane a vha tou pfesesa zwavhuḓi zwa dzimbalo? Zwine vhaṅwe vhathu vha zwi ita, zwine vhaṅwe vhabebi vha zwi ita ndi uri havha vhana vhane vha sa tou pfesesa zwa mbalo vha vha ṱumanya na vhadededzi vhane vha vha funza mbalo uri vha vha ṋee dziṅwe ngudo dza u ḓadzisa, ri nga ḓi tou ri extra classes, dza vha thusedza kha uri zwiṅwe zwine vha nga vha nga vha vho balelwa u zwi pfha musi vha tshi khou funziwa kilasini vha kone u dovha hafhu vha kone u ḓadzisela musi vha tshi vho funziwa nga mudededzi ane a ḓo vha tshi khou vha funza, kana nga muthu ane a vha na nḓivho ya mbalo naho a si mudededzi, ane a nga vha funza uri vha kone u pfesesa. hezwo zwiṅwe zwine vha sa zwi pfesese uri vha kone u ṱumekanya zwine mbalo dza amba zwone uri vha kone uri musi vha tshi vho dzi guda vha tshi ya phanḓa vha kone u zwi tevhekanya. A ri dzhene kha mvelaphanḓa ya shango ḽa Afrika Tshipembe. Vhundeme ha thero iyi ndi vhufhio ro lavhelesa mvelaphanḓa ya shango ḽino ḽa Afrika Tshipembe? Mvelaphanḓa i nga si vhe hone arali heḽi shango ḽi si na vhathu vhana vhanzhi vhane vha ita mbalo. Ndi ngazwo na, na, na muhasho wa pfunzo u na dzi projects dzo ḓalaho dzi nnzhi dza u ita uri hu ṱuṱuwedziwe vhana u ita mbalo. Ha dovha ha vha na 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 zwithu zwine ra nga ri zwi zwi khou thusedza kha u ita uri mbalo dzi dzhielwe nṱha. Hu na hu na grant ine ya tou pfhi M_S_T grant yo ṱuṱuwedza vhana u ita zwithu zwoṱhe zwine zwa nga vha thusa uri vha bvelele kha mbalo. Zwino ndi ngauri a hu na development arali vhana vha sa ḓivhi mbalo ngauri tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra nga humbula nga hatsho kana tshi khou tou fhaṱiwa kana tshi khou tou itiswa hani kana ri amba nga plane a hu na zwine zwa nga tshimbila arali hu songo vha na mbalo vhukati. Zwino mbalo dzi a ṱoḓea ngauri dzi a thusa uri muthu a kone u bveledza zwithu zwine zwa khou ri thusa kha ḽino shango, thekinoḽodzhi, zwiṅwe na zwiṅwe zwine ra nga zwi amba a hu na hune mbalo dza sa shume hone. Zwino ndi ngazwo zwi zwa ndeme uri vhana vhashu ri vha ṱuṱuwedze uri vha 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 dzhie heyi thero ya mbalo. Ro livhuwa nga maanḓa Vho Muthige u vha na vhone kha ino mbekanyamushumo ya Maambiwa. Zwa zwino kha ri livhe kha tshanduko ri pfe zwa uri o ri farela zwifhio. Ali, heyi ndi nyambedzano yavhuḓi nga maanḓa. I tou nkhumbudza tshifhinga tsha musi nṋe ndi tshikoloni ndi kha maṱiriki. Ndo ndi tshi konḓelwa nga thero ya mbalo, fhedzi nda ḓi ṱanganya na vhaṅwe vhagudiswa vhane vha uri vha pfesesa kana vha na mbonelaphanḓa ya heinoni thero ya mathematics. Ndi he nda vha ndi khou thusea na nṋe uri ndi fhedze ndo shuma zwavhuḓi kha heinoni thero. Fhedzi a ri bvele phanḓa. Lwa u tou thoma, Kha miṅwaha ya fuiṋa ṱhanu musi tshikolo tsha nṱha tsha Muhanelwa tshi wanalaho fhaḽa ha Tshikambe tshi tshi vha na mushumo wa u onesana na vhagudiswa vha maṱiriki kana matric dance phanḓa ha musi vha tshi ṅwala milingo yavho ya mafhelo a ṅwaha. Vhamusanda Vho Ntikedzeni Kutama vha a ṱalutshedza. Mushumo wo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa ro vha ri na mushumo wa matric dance wa u tou thoma kha tshikolo tshashu tsha Muhanelwa Secondary School une ro vha ro tou farana zwanḓa sa tshitshavha u vhona uri hoyu mushumo u kone u itea. Zwino zwi amba uri mushumo uyo wo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa vhathu vho ḓa vha ri tikedza ro vha ro ita zwithu zwi sa fani na dziṅwe dzi matric dance sa vhunga matric dance vha tshi zwi ḓivha uri vhagudiswa vha vho to ya vhone vhaṋe miṱani yavho vha ya vha lugisa zwine vha ḓo vhonalisa zwone kana kuambarele kwavho mara kha hoyu washu ro vha ro to ita uri ri ḓo to vha itela kuambarele ngori ro vha ro sedza vhushayi sa vhunga ri kusi kune kwa vha miṱani ine ya vha uri kana fhethu hune ha vha uri vhushayi ndi vhuhulwane ra dzula fhasi ra vhona uri a ri to ambadza havha vhana ri ṱoḓe vha ṱoḓele dzi rokho vha vhatukana ri vha ṱoḓele kuambarele kune vha ḓo ri vho ambara vha vhonala sa vhathu vhane vha vha kha matric dance. Tshipikwa tsha mushumo ndi vhona ungari tsho swikelelea tsha fhirisisa na zwe ra vha ro lavhelela zwone ngauri ri tshi samusi ro vha ri tshi khou tou thoma ra vha ri tshi tou nga vhathu vhane vha khou tou lingedza mara wa sedza kha mushumo wo tshimbila lune na vhaṅwe vhe vha ḓa vhe vha vha vho ḓa uri dalela vha tshi khou ḓo vhona zwe ra vha ri tshi khou ita zwone vha tshi vhona vha tshi bvisa dzi reviews dzavho vha kona u amba uri mushumo hoyunoni wo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa. Tshipikwa tsha ḓuvha tsho kona u swikelelea ngauri tsha u thoma ri vha ri na dzi ri na khaedu a vha ri ndi ri dzi no swika tharu ine ya vha uri khaedu yo thoma ndi ya uri nga 2021 hetshi tshikolo tsho vha tshi kha edge ya uri tshi nga valiwa nga department vho no ḓisa dzi notification dzoṱhe dza u ṱoḓa vala tshikolo ngauri ro vha ri na thaidzo uri vhagudiswa vha vha sa swikeleli tshivhalo tshine tsho vhekanyiwa nga muhasho zwino nga nṱhani ha u dzhenela SGB na vha khoro ya musanda ha dzuliwa fhasi na vho phurинципала vhashu vhane vha shuma nga maanḓa vhane vha vho bele vha ri ra vhona uri ri nga ita hani uri tshikolo tshashu tshi vuwe ndi hezwi ri tshi tou tshimbila nga muḓi nga muḓi. hu tshi khou zama u ambiwa na vhabebi uri kha vha vhuise vhana vhavho murahu. Tshikolo kha tshi vhe na mbonalelo yavhuḓi, tshikolo kha tshi vhonale tshi tshi khou bvisa dzi results dzine dza vha uri dzi a kunga na mubebi ane a khou ṱoḓa u ḓisa ṅwana wawe kha tshikolo tshashu tsha Muanelwa. Zwino ra kona u bva kha iyo khaedu ya u thoma, ra kona u ita uri vhadededzi vhashu vha vhe na vhuḓikumedzeli, vha shume vho ḓifunga. Dzi results dzo no thoma u improve ngauri nga themu yo tou thoma kha hoyu ṅwaha ro kona u swikisa more than 80 percent, na themo ya vhuvhili ro swikisa about 85 percent, na themo ya vhuraru ro swikisa heinoni yo fhedzisela ine ndi yone ino kona u amba zwine zwa khou iteesa nga maanḓesa musi mulingo u tshi yo swika wo fhedzisela, ro kona u swika 81 percent. Ndi ngazwo ro ita hezwi zwithu, ri khou nyanga u ṱuṱuwedza vhana uri vha vhe na lutamo lwa u ḓivhona vha tshi vha vhathu vha khwine, ngori arali ri tshi khou amba nga vhugevhenga, vhathu vhane vha ḓo wana tshifhinga tshinzhi vha dzhena kha vhugevhenga ndi ngauri vho swika vha guma kha vhutshilo, a vha tshena iṅwe nḓila ya u ḓitshidza, vha vhona uri nḓila ya khwine ndi ya u tou tshimbila vha tshi homboka kana vha tshi tswela vhaṅwe vhathu. Mara arali vhana vho kona u dzhena tshikolo, ra ita tshikolo tshi vhe fashionable, tshi tamise, Vhana vha funzea zwi a konḓa vha dzhene khezwo ngori vha kona u ḓibveledza, vha kona u ḓisikela mishumo vhone vhaṋe vha tshi bva zwikoloni, vha kona u yo shuma, vha kona u tholea. Mushumo hoyunoni sa vhunga zwe ndo zwi amba afho, ro vha ri tshi khou tou thoma kha hoyunoni ṅwaha, i khou yo vha event ya ṅwaha muṅwe na muṅwe. Ri khou ḓi zwi ita ngo tou rali ngori khou zwi ita uri ri havha vhana vha vhone pfunzo i tshi tamisa, vha ri vha fhasi vha pfe vha na dzangalelo ḽa uri vha khou tea u vhala dzibugu dzavho vho khwaṱhisa uri na vhone vha kone u swika vha kone u celebrate ngori vhanzhi vhana na kha mushumo wa mugivhela vho vha vha tshi khou thoma u ḓivhona vha kha mbonelo ye vha vha khayo nga mugivhela onoyo. Zwino ra sumbedzisa uri arali u tshi khou ita zwivhuya hu na zwine wa zwi wana, ndi vhona ungari zwi vha zwi ṱhuṱhuwedzo na kha vhana vhone vhaṋe. Tshine nda nga to zuwa ngatsho kana tshine nda nga ri ndi tshi tshi sedza kha mushumo wa mugivhela ndi tsha uri ro vha na vhuendi vhune na riṋe vhaṋe ra ri sa vhu lavheleli. Ro fhedza ri tshi khou kandiwa na nga vho Gole Thovhele, vho Mphaphuli na vhathu vhavho vhoṱhe vhane vha vha fhelekedza. Ro ḓa ra daleliwa ra vha na tshipika tsha ḓuvha vhane vha vha vho Doctor P Ntuli vha tshi khou tou bva Polokwane vho tou ḓiraiva vha ri vha khou tou ḓo amba na vhana vha tshikolo tsha Muanelwa. Ndo ḓi amba uri clinical psychologist Vho Mudzunga Mathivha vho vha vho ḓa. Ho vha ho ḓa vhathu vhane vha vha vho tou ḓiimisela vho ḓivhudza uri vha khou nyaga u amba na havha vhana uri havha vhana vha kone u bvelela kha vhumatshelo havho. A hu na tshithu tshi sa konadzei. Ni nga vha khamusi no nyamiswa nga zwiṅwe. Ndi tama u ni ṱuṱuwedza uri hangwani zwa murahu, ni sedze kha zwa zwino, zwa phanḓa. Ni nga vha khamusi ni tshi khou pfa uri nṋe mara na musi nda phasa, miyanga a vha shumi, a thi na vhabebi. Ndi khou tama u amba ṋamusi uri Ni na vhabebi? A ni na vhabebi? Nyimele ifhio na ifhio ine ni nga vha ni khayo, yani u vhala ni phase, ni ḓo zwi vhona uri u ya tshikoloni zwo leluwa. Vhane vha nnḓivha hafhanoni vha nga vha tshi ḓivha hune nda bva hone, zwo vha zwi songo leluwa na luthihi. Mara nda ni vhudza ṋamusi uri ndo dzhena tshikolo u swika gai, nga nṱhani ha tshifhinga a thi nga thu tou amba u swika gai. Mara ndi khou tama u amba uri zwa zwino ndi khou guda, ndi kha ḓi guda ende ndi khou guda zwo fhedzisa zwa ḽitswuku. Tshine nda nga amba kha vhana vhashu vha maṱirikini hetshinoni, mushumo washu riṋe u guma ṋamusi. A ri pfukeli khou ni vhalela dzibugu, a ri pfukeli khou ni ṅwalela mulingo. Ndi zwine ra nga ni fha zwone hezwi to equip you uri vheni ni yo vha vhana vha khwine vha matshelo. Riṋe ro guma hafhanoni ndi full stop heyi. Riṋe ri khou nyanga u vhona zwine vhei na khou ita zwone nga zwe ra ni itela zwone. Vhabebi kha ri ḓiṋee tshifhinga tsha uri ri thusane na musanda na khoro. Arali hu uri ndi khou rengisa halwa muḓini wanga, ndi nga vha ndi tshi khou rengisa ndi tshi khou ḓivhudza uri ndi khou ṱoḓa u isa ṅwananga tshikoloni. Mara ndi khou rengisela nnyi? Ndi khou rengisela muṅwe ṅwana ane a khou tea uri a vhe a tshi khou ya tshikoloni. Musanda heḽo fhungo vha ri mini ngalo? Khoro i ri mini nga heḽo fhungo? Vhabebi vha ri mini nga heḽo fhungo? Musi ndi tshi khou ḓa nṋe matshelo nda humbela tshitentsi hafha getheni nda mbo ḓi ḓa nda rengisa halwa hanefha. Dza duma u bva nga matsheloni u swikela ḽi tshi ri maḓautsha. Vhana vha vhala nga tshifhingaḓe musi ri tshi khou ita phosho yeneyo? Zwi amba uri musanda na khoro vha khou tea uri na vhone vha takutshedze vha ri hai, a ri khou hana uri vhathu vha ite mabindu o fhambananaho uri vha kone u vha na tshelede, mara kha ri dovhe ri sedze uri hayo mabindu a vheiwa gai hune ha nga ḓo khakhisana na zwine ra khou ṱoḓa uri ri zwi swikelele sa shango. Ri a dovha hafhu vha ṱanganedza. Kha ri bvele phanḓa. Ndaka ya vhathu vhararu vhe vha hweswa mulandu kha u ngalangala ha ṅwana nga ṅwaha wa gidimbili fumbili mbili kusini kwa ha Mavhunga tsini na Loitrigat ngei Limpopo yo fhisiwa nga vhadzulapo vho sinyuwaho. Izwi ndi nga murahu ha musi khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Dzanani yo ṋetshedza muṅwe wa vhahumbulelwa beiḽi ya masheleni a zwigidi zwiṱanu nga Ḽavhuṱanu ḽa vhege yo fhelaho. Rudzani Mahanelo wa miṅwaha ya malo o ngalangala nga ṅwedzi wa Lara mahoḽa musi a tshi khou ya vhengeleni ḽa nga hanefho tsini. Zwa zwino zwi vho hovhelela ṅwaha Mahanelo a sathu wanala. Vhahwelelwa vhararu hu tshi katelwa na khotsi awe vha si vha malofha vho fariwa zwi tshi ṱumana na u ngalangala ha uyu ṅwana. Nnḓu dzo swa ndi zwone u ya nga uri vhadzulapo vho sinyuwa tshoṱhe. Tsho vha sinyusaho ndi ha uri hu na vhahumbulelwa vho fariwaho. Kha henevha vhahumbulelwa vho fariwaho ha vha na muhumbulelwa muthihi o fhiwaho beiḽi ene zwi tshi khou ḓivhea uri kheisi heyo yo no tou khwaṱha tshoṱhe u ya nga ha muṱoḓulusi wa mulandu o ḓivhudza na madzhisiṱiraṱa uri u na evidence yoṱhe against havhaḽa vhathu vha humbulelwa. A zwi khou vhuya zwa ri fara zwavhuḓi na luthihi nga mulandu uri vhahumbulelwa ho fhedzaho ho bvisiwa nga beiḽi a zwi ri fari zwavhuḓi na luthihi thithi ngauri vhathu vhe vha shumela case vho sumbedzisa uri vha na vhuṱanzi ha concrete vhadzulapo vho bva vha ṱuwa vha swika vha ita zwe vha ita zwone vha khou sumbedza u hanedzana na beiḽi. Nṋe na musi i tshi khou i tshi khou lenga nga u rali kesi ndi khou isa fhulufhelo ḽoṱhe kha Mudzimu uri na u lenga hayo mara tshiṅwe na tshiṅwe tshi ḓo bvela khagala. Ḽiṅwe fhungo ḽi ri vhadzulapo vha tshikolobulasi tsha Rivoni na vhupo ha nga tsini nnḓanyana ha Mokopane, Limpopo vha khou ṱoḓa masipala wavho. Vha khou ṱoḓa u bvisiwa kha masipala wa Mogalakwena une vha khou pomoka uri a u vha dzhieli nṱha. Vha khou ṱoḓa hu tshi ṱanganyisiwa dziwadi uri vha kone u vha na masipala wavho. Ṱhahelelo ya maḓi, u laṱwa ha mathukhwi zwi siho mulayoni na u bvuḓa ha dzisoredzhi zwo no vha maitele o ḓoweleaho kha vhadzulapo vha vhuponi hu fanaho na ha Riboni, ha Tlako, Sterkwater khathihi na huṅwe. Vhadzulapo vha ri zwi dzhia lwendo lwa khiḽomithara dza ḓana u ya ofisini dza masipala wa Mogalakwena ḓoroboni ya Mokopane u wana tshumelo. Vha ri vha vhona u nga vha konḓelwa u wana tshumelo ngauri vha dzula kule na ofisi dza ha masipala. We as the resident of Rivoni, we want our own municipality because we feel like uh, di fund tsa rena tsa tsa di service deliveries di fella fela ko ko toropong. Ntho ya mathomo re tlo lekelela ka stadium sa rena sa mo Rebone. Stadium sa mo Rebone ga se kgatlhise at all cause bana ba rena ba tshamekela fa ba ka nna ba lomiwa ke dihahabi. Vhadzulapo vha ri vho lingedza u fara nyambedzano na vha ha masipala, fhedzi a hu na zwo itwaho. We are struggling with water. There is no water in Rivoni, so we are suffering. We buy water from people who sell water using the donkey carts, the buggies. The drum is 80 rand. So we have nothing. We have nothing. So we feel neglected by the mayor himself. Zwi tshee zwo ralo, vha masipala wa Mogalakwena vho humbela pfarelo kha vhadzulapo malugana na ṱhahelelo ya maḓi. Vho ṱalusa u tswiwa ha bommbo sa tshivhangi tsha ṱhahelelo ya maḓi. Mo tabeng ya meetse re re kgopela tshwarelo kudu go badudi ba ba ko Rebone ka go ba tima meetse. Meetse mola re tshepa kudu gore ke yona tirelo engwe ya bohlokwa ye ke sešomišwa se sengwe sa bohlokwa se re šomišang ka mehla le mabaka. Vha ha masipala vha ri vho ta ṱiraka ine ya ḓo shuma u hwala mathukhwi vhuponi ho kwameaho. As far as I know, as the municipality, you remember we have purchased a fleet which comprises of water tankers, waste collection trucks, the buggies, compactor trucks, and so forth. So I am surprised when they say there is no waste collection or refuse removal. Vhadzulapo vha ri vha ḓo kwama bodo ya mikano ya masipala u ita khumbelo ya uri vha ṋewe masipala wavho. Get in touch with SABC News. Call us if you have any news leads, stories, tip-offs, or simply issues you are grappling with as a community. Call us on 011 714 6133. Alternatively, email us at news@sabc.co.za. SABC News, your voice, independent and impartial. Ri khou dovha hafhu u vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya maambiwa. Kha ri bvele phanḓa. Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa vho fhululedza dzi Springboks kha gundo ḽavho kha mutambo wa dzi quarter-finals he vha kunda France kha mutambo wa tshiphuga tsha ḽifhasi tsha rugby. Vho Ramaphosa vha ri lushaka lu khou ḓirwa khana nga dzi Springboks musi vha tshi khou pfukela kha dzi semi-finals kha mutambo we vha vha u maṱhakheni vhukuma. Vho khoḓa shango ḽine mitambo iyi ya khou farelwa hone khaḽo ḽa France kha kutambele kwe vha ri kwo ita uri mutambo uyu we wa tambelwa Paris u vhe tsimbe u nyanyulaho vhukuma musi vha tshi khou ṱaleliwa nga vhaṱaleliwa vha zwigidi zwa fumalo na dzimiḽioni u mona na ḽifhasi. Gundo ḽa dzi Springboks fhaḽa Paris ḽi khou swikisa dzi Springboks kha u tamba na England mafheloni a ino vhege. Let me begin tonight's closing remarks to the meeting of the National Executive Committee by congratulating the Springboks. Whose colors I am donning today and whose emblem I am wearing on my lapel. I congratulate them for an exhilarating victory against France in the Rugby World Cup quarterfinals. I sought to phone President Emmanuel Macron to commiserate with him, but also to inform him, which I will still do, that I will be traveling to France to attend the final match when the, the when the Springboks play and win that cup so that I can bring it back together with them back to South Africa where it belongs. Gundo ḽa dzi Springboks kha France kha dzi quarter-finals madekwe zwo sia vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe vho takala vhukuma u mona na shango. Vhatikedzi vho yaho nga u fhambana vho vha vho no tou fara mbilu nga tshanḓa uri mutambo u swika lini magumoni u khwaṱhisedza uri dzi Springboks vha ḓo tamba kha dzi semi-finals. Were ecstatic. We had major highs and major lows through that game, but we ended well and we are really, really excited for next week. It was quite tough match for us, but uh, we showed we are South Africa. We showed we can make it to, to the final. And uh, I was so proud about the boys, the way they performed. You know, they performed so very well. They stand with us. Amandla South Africa, Viva South Africa, come on, Boks, go well, boys. A nerve-wracking game. But look, we made it through. Uh, one point, it all that matters. It's a win. For me, I'm excited. Yeah. So yeah, I cannot wait for South Africa versus uh, the English. It was awesome. Uh, one of my friends started crying. it was such a great game to watch. I think it is amazing to have amagwinya and vetkoeks recognized over croissants. How did that happen? It'll it'll catch on later. It'll catch on later. Okay. France, croissants, South Africa, amagwinya. Nice. they played amazing. It was such a tight game, but they came through. It was oh. yeah, it was an awesome game to watch. We won by one. One. It was amazing. We are going to make this final and we're going to win this World Cup. And this is what South Africa needs. We need good news. Definitely a very interesting game. It was a tight match. Um, I definitely think, um, yeah, the yellow card on Eben that was not uh, not planned. Um, but I definitely think if he didn't come back in time, we wouldn't have won. Uh, amazing match from Cheslin Kolbe. I definitely think he would have been man of the match. We are feeling super great about the Bokke. Go Bokke! We're bringing the cup home from France. Yeah. U isa phanḓa na iḽi fhungo ḽa gundo ḽa dzi Springboks zwa zwino ri kwamana na muḓivhi wa zwa mitambo Lucky Slim Tshilimanḓila. Lucky, ri khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya maambiwa. Hoyu mutambo wa mulovha dzo vha dzi khou vhuya nyana ngauri tshikoro ni tshi tshi lavhelesa tshi khou ri 29 28. Ni nga tou ri mini nga u angaredza ni tshi eh, ri tshi lavhelesa hoyu mutambo? Ya ndi khou livhuwa nga maanḓa tshanduko na vhaṱaleli. Ndi mutambo une u ya nga nṋe shango ḽa Afrika Tshipembe ḽo tamba mutambo wa khwinesa. Kha vhathu vhane vha tikedza na u na u kona u pfesesa mutambo wa rugby ndi mutambo une wa vha uri wa u songo leluwa na luthihi kha mashango oṱhe. Tsha u thoma shango ḽa France ndi shango ḽine ndo ḽi tevhela ubva murahu ḽi tamba kha Six Nations ḽi tshi tamba kha Six Nations shango ḽa France ndi kale ḽi sa kundiwi hayani. Shango ḽa France a ḽi na depth kana a ḽi na vhatambi vho no fana na vhatambi vha shango ḽa Afrika Tshipembe. Ndi ngazwo shango ḽa Afrika Tshipembe ḽo kona u fhedza ḽi khou kunda kha uyo mutambo. Kha ri lavhelese mutambo tshanduko, mutambo wa nṱha mbili, luṱa lwa u thoma shango ḽa France, luṱa lwa vhuvhili shango ḽa Afrika Tshipembe. Shango ḽa France ḽi tamba nga maanḓa kha luṱa lwa u thoma. Shango ḽa France vho tambisa vha tamba phanḓa nga maanḓa kha luṱa lwa u thoma. He shango ḽa Afrika Tshipembe ra ri khou baleliwa u nga fhedza ri khou metsha na shango ḽa France nga maanḓa u tshi khou lavhelesa uri try dzoṱhe dza shango ḽa France try mbili nga muswana Bailey try iṅwe nga muswana fhaḽa Nokuva ndi muswana ane a vha uri eh, ndi kale ndi mukaputeni wa kale wa thimu ya France ya under 20 fhedzi eh, shango ḽa Afrika Tshipembe eh, ḽa sumbedza u vha na vhutsila shango ḽa Afrika Tshipembe ḽa sumbedza u vha na vhukoni ra shumisa vhatamba murahu ra lavhelesa try dzoṱhe dza ḽa Afrika Tshipembe dzo bva kha vhatamba murahu Try ya Cheslin Kolbe ndi grabber kick nga musiwana Jesse Kriel ene uya nga nṋe o tamba muṅwe mutambo wa khwinesa man of the match. Wa lavhelesa musiwana enefhaḽa Cobus Reinach o hoista bola ye musiwana enefhaḽa ya kora try ya vhuvhili. Wa dovha hafhu wa lavhelesa iṅwe try ya shango ḽa Afrika Tshipembe Damian de Allende nga nḓila ya phemiwa ngayo ra ri khou shumisa vhatamba murahu kha try dzoṱhe dza mutambo dza luṱa lwa u thoma. Fhedzi tshanduko dza mugudisi Vho Jacques Nienaber na Vho Rassie Erasmus dzo ita uri shango ḽa France ḽi balelwe u tamba kha luṱa lwa vhuvhili ngauri arali wa lavhelesa hu tshi dzhena Ox Nche, hu dzhena musi hanefhaḽa Stephen Koch, hu dzhena musiwana hanefhaḽa Henry Pollard, RJ Snyman vhoṱhe vha tshi dzhena vho shandukisa mutambo. Shango ḽa France vho vha vho no neta, vha vha si tshena maanḓa ndi ngazwo na try yo fhedzisela ya vhuṋa ya shango ḽa Afrika Tshipembe yo koriwa nga Eben Etzebeth yo vha i khou bva kha vhatambaphanḓa. Shango ḽa Afrika Tshipembe tactical discipline Tactical change ndi muṅwe mutambo wa khwinesa we shango ḽa Afrika Tshipembe ḽa u tamba kha inoni World Cup. Nga maanḓa u tshi khou lavhelesa uri ra ri khou tamba phanḓa ha vhaṱaleli vha shango ḽa France vha zwigidi zwa fumalo, ra ri khou tamba na shango ḽa France ḽine ḽa vha uri ndi shango ḽine ḽa vha uri ḽi kha renkiwa kha vhuimo ha vhuraru. Vhunzhi ha vhathu vho balelwa u zwi sedza hezwo zwithu. Ra khou dovha ra tamba na shango ḽa France ḽine ḽo rwa na u bubudza shango ḽa New Zealand. Fhedzi kutambele kwavhuḓi vhukuma kha shango ḽa Afrika Tshipembe, wa nga amba Eben Etzebeth, Jesse Kriel, Cheslin Kolbe, tamba nga nḓila yavhuḓi vhukuma. Kolbe vha si hangwe u tamba kha shango ḽa France, fhedzi ngoho to angaredza shango ḽa Afrika Tshipembe ḽo tamba muṅwe mutambo wa khwinesa lune ndi vhona ungari u bva hafha shango ḽa Afrika Tshipembe ḽi khou ṱuwa ḽa vhuya na tshiphuga tsha ḽifhasi. Zwino Lucky, vhathu vhanzhi vha khou ri hoyu mutambo wa mulovha hu tou nga ho tou shuma mashudu uri dzi Springboks dzone dzi wane dzi tshi khou kunda kha hoyu mutambo. Ni vhona u nga ri ezwo ndi zwone naa? Na uri arali hu zwone, ri tshi ya hangei phanḓa hu khou ḓa dzi semi-finals, ra fhira kha dzi semi-finals ri khou ya dzi finals, Zwi ḓo ri thusa naa uri riṋe ri shumise vhukhakhi ha thimu ine ra khou tamba nayo uri ri kone u kunda kha mitambo yashu? Ya vhathu vhanzhi vhane vha khou amba ngauralo ho kona ho shuma mashudu kha mutambo ndi vhatambi vhane vha sa pfesese na u ḓivha mutambo wa rugby ri a ri vha tendele vha ambe a zwi na thaidzo fhedzi Hoyu mutambo ndi ngazwo ndi khou amba uri hoyu mutambo ndi muṅwe mutambo wa khwinesa we shango ḽa Afrika Tshipembe ra u tamba nga maanḓa u tshi khou lavhelesa uri na nga nḓila ye ra kona u container ngayo shango ḽa France ḽi tshi khou ita ṱhaselo khulu vhukuma. A si mashango oṱhe a vha tshi nga kona u fhedza tshi nga shuma nga heiḽa nḓila nahone kha inoni miṱaṱisano ndi shango ḽithihi fhedzi ḽa Afrika Tshipembe ḽa ri na tshikhala tsha nga kunda shango ḽa France, hu si na ḽiṅwe shango ḽa ḽi tshi nga kunda shango ḽa France. Fhedzi tshanduko zwine ra tea u zwi ḓivha ndi zwa uri mutambo muṅwe na muṅwe, thimu iṅwe na iṅwe Ni tshi yo tamba na thimu, ndi ngazwo na vhagudisi ri sedza uri thimu ine ra khou i tamba nayo ndi thimu-ḓe nahone heyi thimu maanḓa ayo a ngafhi. Mutambo muṅwe na muṅwe ndugiselo dzi a fhambana kha uri ri khou tamba na shango ḽikene. Arali ri khou tamba na New Zealand, ri nga si lugisele u tamba na shango ḽa New Zealand ngori ḽi tambisa vhatamba murahu u fana na musi ri khou tamba na shango ḽa Fiji kana u tamba u fana na musi ri khou tamba na shango ḽa England. Zwi a fhambana. Fhedzi ho ḓivha na phoso fhaḽa na fhaḽa dzine ndi vhona ungari vha nga dzudzanya ngauri a huna thimu ine ya nga tamba mutambo yoṱhe wa miṅwe ya mi, ya miniti ya fum, ya fumalo i songo ita phoso. Fhedzi ngo to angaredza ndi vhona ungari ri tshi tamba na mutambo wa shango ḽa England e, ku, ku, kuvhetshele kwa thimu ku ḓo fhambana na nga nḓila ine ra ḓo vha ri khou dzhena kha mutambo zwi ḓo fhambana ngori shango ḽa England ḽo fhambana zwihulu vhukuma na shango ḽa France. Fhedzi ngo to angaredza ndi vhona ungari na kha mutambo u tevhelaho ri khou shuma nga nḓila yavhuḓi. Fhedzi u tou fhindula mbudziso yaṋu tshanduko, hoyo mutambo a ri ngo u kunda nga mashudu, ro u kunda nga vhukoni, ro u kunda nga vhukoni ha vhagudisi na vhuḓiimiseli ha vhatambi vha ḽa Afrika Tshipembe. Lucky ngavhe tshifhinga tshi tshinzhi mashudu mavhi ri khou tea u guma hanefha fhedzi ndi a fulufhela zwori ṱhamusi zwenezwo after kana nga murahu ha dzi semi-finals ri ḓo vha hafhu na nyambedzano yeneyi ya dzi Springboks. Mathina u bva kha nyambedzano iyo zwa zwino ri dzhena kha vhupfiwa ho rumelwaho nga kha dzi WhatsApp videos nga murahu ha musi ro vhudzisa uri mutambo wa madekwe wa dzi Boks na France we wa ṋea dakalo ḽihulu kha vhadzulapo vha Afrika Tshipembe vhone afho hayani vho u vhona hani. Mutambo wa mulovha wo vha muṅwe wa mitambo ya nṱhesa naho wo tamba late ndo ḓifha tshifhinga tsha u lindela ndi tshi ḓivha uri Springbok tshi ḓo kunda ende ndi khou tshi fhululedza kha gundo ḽatsho uri tsho kunda naho mutambo wo vha u tshi khou tshuwisa vhukuma ro fara mbilu nga zwanḓa mara mabokoboko o fhedza o kunda ndi a mafhululedza. Mutambo uḽa u tshi thoma wo vha u khou tshuwisa nga maanḓa wo vha u khou tshuwisa luṅwe mashudu mavhuya Hai ra ḓa ra wana gundo ndi uri yo tamba zwavhuḓi nga maanḓa naho i tshi thoma zwo vha zwi khou tshuwisa ndi ri ndi khou i fhululedza. Mutambo wa madekwe wo vha u khou lemela nga maanḓa u tou bva kha muneto wa u thoma u vhuya u swika kha wa u fhedzisela, he mashango oṱhe vhuvhili hao o vha a khou sumbedzisa uri nga ngoho o ḓiimisela u kunda kha houḽa mutambo. Naho uri kha luṱa lwa u thoma nga maanḓa, shango ḽa France ḽo vha ḽi khou sumbedza u vha na maanḓa u fhira mabokoboko. Na kuposele kwavho kwa bola, vho vha vha khou posa nga luvhilo lwa nṱhesa u fhira lwa mabokoboko. Fhedziha ri livhuwa uri vhagudisi vho zwi vhona vha ita tshanduko dzo fanelaho ra fhedzisela ro kunda. Muhasho, mutambo wo vha mutambo wavhuḓi nga maanḓa vhukati ha thimu ya France na ḽa fhano ya Afrika Tshipembe mabokoboko. Vho tamba zwavhuḓi nga maanḓa na u vha vha tshi dzulela u ita dzi phosho, he vha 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 tshi dzulela u ita dzi drop on. Na u miswa heiḽa conviction hei zwa zwi khou tshuwisa nga maanḓa hu vha hu tshi nga mutambo wa makhaulakhani mara ri khou vha fhululedza vha kona u fhirela phanḓa kha luṱa lu tevhelaho vha fare nga yeneyi nḓila. Hei vha khou amba na Walter Khuzwayo ubva Mangondi ha Maumela. Hei ya mulovha ro vhona mutambo muhulu nga maanḓa vhukati ha Mabokoboko na France. E France ya vha i tshi tou vha na advantage yoṱhe nge ya vha i hayani ya vhaṱaleli vho fhelelaho vhanzhi vhanzhi ngeno vhashu vhaṱaleli vho vha vhaṱuku stadium mara ngoho ngoho ndi zwa uri hai hafhaḽa kha Springbok ri na masole ri na masole. Tshepo Mananga u bva nga hafha Matimbo. Ya nṋe mutambo wa mulovha ndo u vhona badi ende ndi mutambo wa vha u khou nyanyula vhukuma sa vhunga thimu dzoṱhe dza dzo ḓivhudza u wina. Sedza kha mutambo wa mulovha ya thimu dzoṱhe dza dzi khou kona lune houḽa metshe wa mulovha wa nga zwi amba uri u ḓo fhedzisela wo ṱuwa nga ufhio wo ṱuwa wo winiwa nga ifhio thimu mara ndi khou sokou pfhesesa ndi khou livhutshela thimu ya fhano uri vho tamba nga maanḓa u ḓiwana vho swika kha dzi semi final ndi zwa ndeme u wina havho ri vha fhulufhela ri a vha fhululela riṋe vhadzulapo vha fhano South Africa uri kha vha shuma na haningei kha dzi semi final. U tou amba ngoho Thimu ya Mabogobogo yo ri ita vhathu, yo shuma muṅwe na muṅwe o sedza, yo ri imelela sa vhadzulapo vha Afrika Tshipembe. Riṋe ndi khou i fhululedza, ndi khou i fhululedza nga maanḓa, yo shumesa. Wa u tshi tou tama uri ngavhe na ya milenzhe vho vha vha tshi tamba vho ḓivhudza u fana na havha. Ali hu na iṅwe voice note hafha ye ya thoma nga uri hei ndi uḽa muthu u tou zwi pfa zwori o vha o tou fara mbilu nga tshanḓa zwi tou nkhumbudza na nṋe mulovha ndo vha ndo vha ndi tshi khou kholwa uri ri nga kunda fhedzi zwi tshi swika huṅwe nda sokou pfa nga ri ha a tende mulandu ri khou vhuyela ngeno hayani murahu fhedzi mabokoboko vha fhedza vho ntakadza. Ndi zwone Tshandu, zwa zwino ri tshi khou bva kha milaedza ye ya rumeliwa kha dzi video dza WhatsApp Kha ri livhe kha milaedza ye vha tou ri ṅwalela kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook ḽa SABC Mafhungo. Vha songo hangwa u davhidzana na riṋe nga hanengeo kha Facebook. Ri tshi ḓo vha ri khou sedza vhupfiwa ha u thoma u bva kha Ndivhudza uri nṋe ndi ri wo vha u khou tshuwisa mashudu mavhuya ro fhedza ro wana gundo ndi khou vha fhululedza mabokoboko. Muṅwe mulaedza u khou bva kha Mulalo Peace u na ri u bva Nzhelele Tshirenzheni uri nṋe ndo vhona wo vha mutambo wa maimo a nṱhesa vhatambi vha dzi Springboks vho shuma zwavhuḓi. Ndi zwone ri tshi khou lavhelesa vhupfiwa vhune ha khou bva kha Given uri mutambo wo konḓaho vhukuma fhedzi thimu ya ḽa Afrika Tshipembe yo tou ḓivhangela mutsiko nga murahu ha u ita vhukhakhi vhunzhi zwe zwa ṱoḓa u ri sia ri khou kundiwa kha uyo mutambo fhedzi ndi a kholwa mugudisi o vhu vhona vhukhakhi u ḓo zwi lugisa ri tshi ya kha mutambo u tevhelaho sa izwi zwi songo leluwa musi zwino ri kha zwipiḓa zwa u bvisana. Mulaedza u tevhelaho u khou ḓa na Vuluvulu Nengovhela. Mutambo wo vha u tshi nga makhaulatshele a mutambo. Zwi tou sumbedza uri shango ḽa Afrika Tshipembe ḽo ḓiimisela, ḽi nga dzhia tshiphuga hangei France. Ri tshi khou sedza vhuṅwe vhupfiwa hune ha khou bva kha Nipfumbaṱa uri wo vha mutambo u songo leluwaho musi ndo sedza vhalanguli vha mutambo vha tshi khou dzhia tsheo dzi si dzone kha dzi Springboks. Muṅwe mulaedza u khou bva kha Khubai Victor ane a bva Itsani. Mutambo wo vha miṅwe ya mitambo yo konḓesaho kha tshiphuga itshi tsha ḽifhasi, ri tshi fhululedza na kutambele kwa thimu yashu ya dzi Springboks. Zwa songo leluwa u bvisa vhane vha haya, fhedzi ra zwi kona nga vhuḓiimiseli ha vhatambi vhashu. Ri tshi khou sedza vhuṅwe vhupfiwa vhune ha khou bva kha Leni u bva ngei Mauluma uri mutambo wa madekwe wo vha u songo leluwa na luthihi fhedzi Springboks yo tamba zwavhuḓisa ri a u fhulufhedza. Hu tonga milaedza yo fhela zwa zwino ro livhuwa nga maanḓa zwo si vho davhidzana na rine fhano kha mbekanyamushumo ya maambiwa a vha ise phanḓa kha SABC mafhungo ndi kha X na kha uh, Facebook ali ndo pfa muṅwe a tshi ri hoyu mutambo wa dzi Springboks kana tshifhinga tsha ḽifhasi tsha dzi Springboks hu tonga vhaṅwe vha khou vhona u tou takadza vhanna vhavho kana vhafunwa vhavho eh, hezwa zwo ri eh, na nṋe ndi khou ḓi sumbedza uri na nṋe ndi zwithuni ndi a ḓivha zwithu hapfi ni a u pfesesa mutambo wa rugby na fhedzi Nṋe ndi vhona ungari a zwi na ndavha hezwo zwo uri wa pfesesa mutambo kana u pfesesi tenda u tshi khou tikedza shango ḽau. Ndi zwone tshandu tenda na iwe hezwi u tshi pfi Springboks yo wina na iwe wo i vhona u tshi khou tamba mutambo uri yo wina zwa vhukuma. Fhedzi vha songo hangwa uri nṋe na Tshanduko ri khou dovha hafhu ra vha vhuyela na mbekanyamushumo ya maambiwa nga Ḽavhuṱanu u bva kha awara ya vhuṱahe u swikela kha awara ya vhufumi. U bva kha riṋe a vhe madekwana avhuḓi a. Ndaa.